ken Espiritu Santo. Amen. Mamatiak. Mamatiak ti Dios Ama, Mannakabalin-amin, a namarsua ti langit ken daga. Mamatiak ken Jesu-Cristo, bugbugtong nga Anak ken Apotayo, a timmao ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa ti krus, natay ket naitanem. Immulog ti ayan dagiti natay, nagungar ti maikatlo nga aldaw, immuli sadiay langit ket sumitugaw ti makannawan ti Dios Ama, Mannakabalin-amin. Aggapunto sadiay nga mangukom kadagiti sibibiag ken dagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, patiek met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinaano ti santos, ti pannakapakawan dagiti basbasol, adda met panagungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon. Amen. Amami nga adda sadiay langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo toy daga kas sadiay langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi, a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakami met baybay-an nga mannugot ti sulisog, salakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi pugnganay, kas met ita, agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misterion tay panpanunotan, dagiti misterio nga nagloriaan, ket ti umuna isu ti pannakabuniag ni Jesu-Cristo idiay karayan Jordan. Amami nga adda sadiay langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo toy daga a kas sadiay langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakami met baybay-an nga mannugot ti sulisog, salakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Gloria iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas met ita, agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadiay infierno. Iturongmo amin a kararua sadiay langit, nangnangruna ket makasapul unay ti kaasim. Ti maikadua a nagloriaan a misterio, isu ti nakaramidan ti kasar idiay Cana, nakaramidan met iti umuna a milagro. Amami nga adda sadiay langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadiay langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga mannugot ti sulisog, isalakannakam ket amin nga dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin nga babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti pataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kastanto met agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno, iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikatlo nga nagloriaan a misterio, ti pannakaiwaragawag ti Pagarian ti Dios. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo toy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay iti kaasim. Ti maikapat a naraniag a misterio, isu ti panagbalbaliw ti langa ni Apo Jesus. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga manugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay, kastanto met agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalanakam ti apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikalima ken maudi a naraniag nga misterio isu ti pannakailangalong ti Eukaristia, di maudi a pangrabii da Apo Jesu-Cristo agraman ti 12 nga apostolesna. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ti daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, Nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalenakam ti apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, Ina ti kaasi, biag, sam-it, ken inanamami. Salve, sika ti kararaganmi. Dakami a napagtalaw nga annak ni Eva. Agpakpakaasikam kenka nga sumasaennek nga agsangsangit ditoy daga a pagluluaan. Ala koma katalekmi, italiawmo kadakam dagiti matam a manangaasi. Ket inton malpas daytoy a pamagtalaw, ipakitamto kadakami ni Jesus a bendito nga bunga ti tianmo. O manangaasi, o manakem, o nasamit unay Birhen Santa Maria, ikakaasinakami, Santa nga Ina ti Dios. Tapno maikarikami kadagidi inkarkari ni Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ken Apomi. Kumararagtayo. O Dios, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong nga Anakmo, inggun-odandakami kadagiti gunggona ti agnanayon a pannakaisalakan. Ipaaymo kad Apo nga babaen ti pinagpanpanunotmi kadagiti misterio ti nasantoan unay nga Rosario ni Apo Birhen Santa Maria. Tuladenmi dagiti linaonna, ket magun-odmi dagiti inkarida. Gapu met laeng ken Cristo nga Apomi. Amen. Daydayawentayo ti nagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ragsak ken kappia, pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbagna. Ti tangsit, lipaten ken amin a sakit ti nakem. Ni Jesus ti surotentay amin a maymaysa. Intay amin ikanta, ragsak ken kappia. Pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbagna. Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met kenka. Kakabsat, bigbigentayo dagiti basbasoltayo, agkamatelektayo iti Dios, gapu ta manangngaasi ken managayat. Pagbabawiantayo dagiti nagkurkurangantayo tapno adda pannakaikaritayo a makiranud kadagiti nasantoan a misterio. Sika a naibaon tapno paimbagem dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Sika nga immay tapno ayabam dagiti managbasol, Cristo, kaasiannakami. Cristo, kaasiannakami. Sika a situtugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaetnakami, Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Kaasiannatay koma ti Mannakabalin a Dios, ket kalpasan ti pannakapakawan dagiti basbasoltayo, ipannatayo iti biag nga agnanayon. Amen. Kumararagtayo. Apo, dakami a pamiliam, dayta laeng grasiam ti panginanamaanmi, a nansat a dawatenmi, ta aywanannakam kadi, ket salaknibannakami a di agsarday ta ayatmo, gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa naadaw iti umuna a libro dagiti Ar-ari. Idi lumakayen ni Solomon, indalan dagiti asawana nga agdaydayaw kadagiti didiosen. Saan a napudno iti Apo a Diosna a kas iti kinapudno idi ni David nga amana. Nagdaydayaw ken ni Astarot a diosa dagiti Sidonio. Nagdaydayaw met ken ni Milcom, ti makarimon a didiosen dagiti Amonita. Nagbasol ni Solomon iti Apo. Saan a napudno iti Apo a kas iti kinapudno ni David nga amana. Iti bantay iti daya ti Jerusalem, nangaramid iti disso a pagdaydayawan ken ni Kemos a makarimon a didiosen ti Moab. Nagaramid met iti disso a pagdaydayawan ken ni Molek a makarimon a didiosen dagiti Amonita. Nagaramid met kadagiti lugar a pagdaydayawan nga agpaay kadagiti asawana, tapno adda pagpuoranda iti insenso ken pagidetaganda iti daton a mapuoran kadagiti didiosen. Namindua a nagparang ken ni Solomon ti Apo a Dios ti Israel, ket imbilinna kenkuana a di agdaydayaw kadagiti didiosen a gangganaet. Nupay kasta, dina impangag ti Apo, ngem nagtallikud ketdi kenkuana. Iti kasta, nakapungtot ti Apo ken ni Solomon, ket kinunana kenkuana, "Agsipud ta inggagaram a naglikudan ti nagtulaganta, ket sinalungasingmo dagiti bilbilinko. Isapatak nga ikkatekto kenka ti pagarian, ket itedkonto iti maysa kadagiti ofisialesmo. Ngem gapu ken ni David nga amam, saan nga ita a sibibiagka pay ti panangaramidko iti daytoy. Aramidekto inton tiempo ti panagturay ti anakmo. Diakto ikkaten a mamimpinsan ti pagarian gapu kenkuana. Gapu ken ni David nga adipenko ken gapu iti Jerusalem nga imbilangko a siudadko. Ibatikto iti maysa a tribu nga iturayanna." Ti sao ti Apo. Lagipennak, O Apo, inton paraburam dagiti tattaom. Nagasat dagiti mangtungpal iti bilinna ken agaramid a kanayon iti nalinteg. Lagipennak, O Apo, inton paraburam dagiti tattaom. Iramanak kadi inton isalakanmo ida. Nakiasawada ketdi kadakuada ket tinuladda dagiti ugalida. Nagdaydayawda kadagiti didiosenda ket isut' nakairuboanda. Indatagda dagiti annakda a lallaki ken babbai, kasdaton a mapuoran a maipaay kadagiti didiosen. Gapu itoy, nakapungtot ti Apo ket awan ragsakna kadagiti tattaona. Ket aminto maitedto kenka. Alleluia. Ti Apo adda koma kadakayo. Ti pannakaiwaragawag ti Nasantoan nga Ebanghelio kas insurat ni San Marcos. Idi pimmanaw ni Jesus sadiay Genesaret, napan iti lugar nga asideg ti siudad ti Tiro. Nakidagus iti maysa a balay. Dina koma kayat nga adda makaammo ti ayanna, ngem naammoan latta dagiti tattao. Adda idi maysa nga ina, linuganan ti dakes nga espiritu ti anakna a babai. Nadamagna ti maipapan ken Jesus ket dagus a napan nagparintumeng iti sakaananna. Griega daytoy a babai a nayanak idiay Fenicia, maysa nga ili iti Siria. Nagpakpakaasi a paksiaten koma ni Jesus ti demonio a nanglugan iti anakna. Kinuna ni Jesus, "Masapul a pakanen nga umuna dagiti ubbing, ta saan a rumbeng nga alaen ti kanenda sa ipurruak kadagiti aso." "Agpayso ta kunam, Apo," kinuna ti babai, "ngem dagiti aso nga adda iti sirok ti lamisaan, manganda met kadagiti regreg dagiti ubbing." Gapu iti dayta a panagsaom, kinuna ni Jesus, "Mabalinmon ti agawid. Pimmanawen ti dakes nga espiritu iti anakmo." Nagawid ngarud ti babai, ket nasangpetanna ti anakna nga agid-idda a sitatalna ta pinanawanen ti demonio. Ti Ebanghelio ti Apo. Ti ebangheliotayo, Griega, ammoyo di kulturada da Apo Jesus, dagiti Israelita, kalaban dagiti Griega, dagiti nga puli koma, ilanglangida, iluplupitda dagiti kultura dagiti puli da Apo Jesus. Isu nga idi dumawat ti pannakaagas, maagkedked met a diay rikna ni Apo Jesus ta baka no irururumenda met dagiti pulida. Isu nga kunana, haan nga masapul nga alaen ti kanen ti ubing, pakanen nga umuna dagiti ubbing, santo ti aso, ay, santo ipakanen dagiti aso, kunana, kasla awan serserbina, masayang laeng, ta haanda ngarud nga agkadua. Ngem kunana met daytoy babai, nauneg met ti pammatina, kunana, uray dagiti maregmeg kanen ti aso, maregmeg dagiti ubbing. Ket gapu dayta panagsaom kayatna nga sawen, gapu ta adda tarigagayna, uray haanda nga agkaalaan ti puli, adda tarigagayna. Isu ti nakatukayan ti puso ni Apo Jesus. Ania ti mabalintayo nga adalen ditoy? Diskriminasion. No adda pammati, haanna koma nga labanan. Ti koma pammati, isu koma ti mamagkaysa. Adda dagiti kakabsattayo nga dadduma nga ti isuroda ti pammati ket culture of hatred, kunana daydiay. Haanyo nga kasasao dagita a Katoliko, haanyo nga kuaen, uray dagita nga papadi, kasdiay. Datayo ket haantay pulos nga business daydiay. Haantay nga pulos nga pannursuro daydiay. Ta ti pammati koma no ni Apo Jesus ti maymaysa nga talaga, isu koma ti pagkaykaysaan. Isu koma ti mamagkaysa kadatayo. Kadagiti dadduma ket diay culture of hatred, ibilinda nga guraendakayo, handakay kasasao. What kind of faith? Ania met ti klase ngata ti pammati ken pannursuro nga adda kadakuada? Datayo nga Katoliko, haantay nga pakasiknan daydiay. Ti pakasiknantayo, kasla ken ni Apo Jesus, agayat, kapammatiam man ken saan. Agserbi, kapammatiam man ken saan. Medical mission, kapammatiam man ken haan. Padiguam, kapammatiam man ken haan. Ta diay ngarud ti misiontayo. Haantay nga business dayta makikua. Isu nga no adda dagiti kunada nga sumungbattayo kadagiti ibagbagada, haantay nga pakasikuran daydiay. Ayatenyo ketdi ida. Ta nagasat ngarud dagiti mangayat kadagiti kabusor, mangikararag kadagiti mangirurumen, kunana ngarud kaniatayo. Daydiay ti kinakristiano. Isu nga isu koma ti pagkaykaysaan, ti pammati ken ni Apo Dios, haan koma nga pagaapaan. Isu ti pagkaykaysaan, haan koma nga pagdadasigan. No trabahodatay nga uy-uyawen, let them be, baybay-anyo latta. Ti trabahotayo, mangayat, mangrespeto latta kadakuada. Daydiay ti kuatay, kasdiay met la ni Apo Jesus. The same, isu met laeng. Ania ngarud ti serbina nga mamatpatika ken ni Apo Dios no ti trabahom ket data met apan agdaddadael, ti sanikua ti sabali, apanmo met uy-uyawen, apanmo met daddadaelen, haan. Datayo nga Kristiano, ket haan nga kasdiay ti kayatna kaniatayo. Ti kayatna ket agayattay latta, ituloytayo nga agserbi, ituloytayo ti agbiag nga ikarkarigatan a sidadalus. Nga haan nga gapu ti pammati, haan nga gapu ti puli, haan nga gapu ti politika, haan nga gapu iti trabaho, no di ket iti misiontayo ket mangiwaragawag ti ayatna, dayta ti kangrunaan unay. Idatonmi daytoy ayatmi. Madadael, Apo Dios, para sa barabar. Ti biag. Itdem kadakami. Kumararagtayo, kakabsat, tapno datayo ken dagiti adatontayo makaay-ayo koma iti Dios Ama a Mannakabalin-amin. Ket maipaay a pakaidaydayawan ken pakaigloriaan ti naganna, ken kasta met a pagimbagantayo ken ti kadagupan ti nasantoan nga iglesiana. O Dios nga Apomi, pinarsuam dagitoy tinapay ken arak tapno saranayenda ti narasi a biagmi ditoy daga. Ipaaymo kadi ta pagbalinem pay ida a saranay ti pannakaisalakanmi gapu ken Cristo nga Apomi. Ti Apo adda koma kadakayo. Itag-ayyo dagita puspusoyo. Agyamantayo iti Apo a Diostayo. Pudno unay a maikari ket rumbeng, annongmi ket pakaisalakananmi a dakami iti amin a tiempo ken disso. Agyamankam kenka, nasantoan nga Ama, gapu ken Jesu-Cristo nga ay-ayatem nga Anakmo. Isu ti Berbom, ket gapu kenkuana inaramidmo dagiti amin nga adda, ket isu pay ti imbaonmo a mannubbot ken mangisalakan. Nagbalin a tao babaen ti Espiritu Santo ket impasngay ni Birhen Maria. Inyunnatna dagiti imana idi nga agtutuok tapno parmekenna ni patay, ket iparangarangna ti panagungar. Iti kasta, tinungpalna ti nakemmo ket ginun-odna ti nasantoan nga ili nga agpaay kenka. a nansata makidanggaykami kadagiti angheles ken kadagiti amin a sasantos a mangibunannag kadagiti pakaidaydayawam, ket iti maymaysa a timek kunami: Santo, santo, santo ti Apo a Dios dagiti amin a parsua. Ti langit ken daga napnoda ti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatoan. Madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo. Pudno unay, Apo, a biigka a kinasanto, ket sika ti gubbuayan ti amin a kinasanto. Dawatenmi ngarud ta ipaaymo ta Espiritum a mangpasanto kadagitoy a daton, tapno pagbalinem ket ipaaymo ida kadakami a bagi ken dara ni Apomi a Jesu-Cristo. Isu idi sakbay a yawatna a siaayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman kenka, pinispisina sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket mangankay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagik isu a mayawatto a maipaay kadakayo." Kasta met a kalpasan daydi panangrabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen kenka, sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket uminumkay amin iti daytoy, ta daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon a tulag, isu a maibuyatto a maipaay kadakayo ken kadagiti adu a tattao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidenyo daytoy a pangilaglagipyo kaniak." Ti misterio ti pammati. Iti ngarud panangilagipmi ti ipapatay ken panagungar ni Cristo, idatonmi kenka, Apo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyamankam kenka ta impaaymo a maikarikami nga adda ditoy saklangmo ket agserbikam kenka. Dawatenmi, Apo, ta dakami a makiranud iti bagi ken dara ni Cristo, pagkaykaysaennakam koma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad, Apo, ti Iglesia a manaisaknap iti sangalubongan, ket parayrayem ti ayatna a nadiosan. Laglagipem met ni Leo a Santo Papami, ni David William nga Arsobispomi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipem pay, Apo, dagiti kakabsatmi a pimmusayan a siinanama ti panagungardanto iti sidong ta kaasim. Awatem kad ida iti sidong ta raniagmo a pakakitaanda kenka iti rupan-rupa. Dawatenmi, Apo, ta ipaaymo met ta kaasim kadakami. Aramidem koma a maikarikam amin iti agnanayon a biag, ket makiranudkamto ken nainggasatan a Birhen Maria nga Ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposona, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbi kenka ditoy daga. Makikaduakamto kad met kadakuada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw kenka gapu ken Jesu-Cristo nga Anakmo. Gapu ken Cristo, sikakaysa ken Cristo, ken iti sidong ni Cristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoymi kenka, mannakabalin nga Ama, ti amin a dayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualuentayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami nga adda sadi langit, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an. Dawatenmi kenka, Apo, ta isalakannakami kadagiti amin a pagnaksanmi. Itdem kad a siaayat ti kappia kadagiti aldawmi, ket babaen ti pannulong ta kaasim kadakami, kankanayon koma laeng nga iti basol mailisikami, ti amin a riribuk maikanawakami. Kabayatan ti panangur-uraymi ti kinagasat a namnamaenmi, ken iti yaay ni Jesu-Cristo a nangisalakan kadakami. O Apomi a Jesu-Cristo, kinunam kadagiti apostolesmo, "Kappia ti ibatik kadakayo, kappia nga aggapu kaniak ti itedko kadakayo." Saan kadagiti basbasolmi ti mingmingam, no di ket ti pammati ti iglesiam, ket kas mayannurot iti pagayatam, ipaaymo kada siaasi kenkuana ti kappia ken panagkaykaysa, sika nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kappia ti Apo kankanayon koma nga adda kadakayo. Ipaaytayo ti kappia iti tunggal maysa kadatayo. Kappia kadakay amin, kappia. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasattayo a naayaban iti daytoy a padayana. Apo, diak maikari nga umayka kaniak, ngem ti maysa laeng a saom. Kumararagtayo. O Dios, kinayatmo a makiranudkami iti maymaysa a padaya tapno madegdegan ti pannakikaysami ken Cristo. Ipaaymo kadi ta mamataudkami kadagiti bunga ti pannakaisalakan ti lubong. Gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti pilgrimstayo, adda nakaabut. Ti Apo adda koma kadakayo. Bendisionannakayo ti Mannakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantoan a misa, intayon iti ayat ken kappia ti Apo.